Indlalifa ngumfana nkazana isunu ngubani Indlalifa. Hallo? Yebo. Skali phone. Skali. Alright, bye. Anjho sengikuzwile. Izitori zakho zonke eziyi5 sungitshekile. It's my turn now. Ngolalela mzala. Anjiyabo. Nxa ngikhuluma ungalalelanga. Zi8 mzala. Anjho ngiqalise ngokaza lona wami ithuswa ngutsheketshe. Ngase ngena kubhanda womithusa umfazi womuntu. Sengena kwesika Smith lo Jeda. Ngase ngena kukhola bhoka Vanchoka. Exactly. Ngase ngena kumbe na uzuzwa ngathi esiqalise kahle. Mzala, ngizizwile izitori zakho and ngizizwe kahle. Now it's your turn to listen to me. Mzala mina ngiyakulalela ezilonga into ozayikhuluma phela nami izakwazi ukuthi ngidlulisele kwabanye. Mzala, yabona phela kuyomela ngidistribute ngespice ngirecycle kuhambe kunjalo njalo. Where sisi, I am not a gossiper, please. I want gossip nasla. Manje mzala wena uyibet company. Manje ngiyafundani kuwe khona? Phela gossip is kasi. Kasi is gossip. Shut up. Yimasa ngikhuluma kahle. Zwani. Mina besithi nani? When you at Liya, it's too nice to be Makukova, and not so many people know about it. And I wonder what else is Shalama. I was thinking, start my phone, my camera, see pictures, post, slay all around. You want mzala le plan ile. Yeah. Asiposte mzala, wasithi nya kubonga abantu ngesikhathi siwatch. Asanganila kathi singiyakuzwa bra. So Zamba uzashaya half loaf yonke le ungicishe vele. Boss Ginger ungangenzi umuntu omubi. Andisike wasithi half loaf is better than nothing. And then Boss Ginger kuthi ukuthi wena uzathora in nothing yona leyo. Ngafuna i2 rices ngiyakunika nasi ingadi lami leli. Uthanyere lapho utsherere futhi. Ngiyakukhipela i2 rice. Anilambanga nzima mina. Ya Zamba. Ngifuje ukuthi nasemfuna ibaby nje. Boss Ginger relax. Yabona ngirama baby amaningi. So nathenga ihalf yeloaf futhi enye ngiyehlisele ngiyakunika wona. Hayi, abazithayibe yakho ebengabafuniyo mina. Kodwa Boss Ginger yakwazi uyakutheka. Ngiramabhobhodla. Uyabona ipokero? Le Miss Red. Ayikona ired liyani yokuthi kuthiwa kumbe yokuthi awukwazi ukubala. Miss Red liyani yokuthi yellow, green, red. I-red ye-red Boss Ginger. Ngiyamazi I know him man Zamba. Lokuthi lami ngikutshelelani. Ya Zamba. Wonke umuntu ozabela tendinga nti. Ngitshela ukuthi mina ngivile emshishi njalo ngikhulumisa izulu. Anti sengifuna ukuba ngena nje. Bolato Boss Ginger, bolato. Idlo futhi yena. Boss Ginger ingadi nandi terere. Awurambanga nzima. Linjani mama? Vele ngeke liqale ligqoke lingakasibingeleli. Yabona leyi uniform yami olungisa isitofu le. Isitofu. Yeah. Oh. Hayi khona nje ngidinga yena ustofu engabe khona nje khona. Ngilungisa isitofu tamaqinqi. Ngilungisa sona sokade singe Bluetooth. Stofu. Yeah. Bluetooth.
Kutala ni kama nizula ndifuna umuntu onothando. Kutala ni kama nizula ndifuna umuntu onothando. Uthando hey, uthando, uthando hey, uthando. Love makes the wet go round and round. Love makes the wet go. Bambeni mata. Ubambeni. Bancube. It's not what it looks like. Mngani wami lawe. Ngudube lo, uduba kobhanda. Uduba kobhanda. Ubhuti kaNcube. Ephinde bengubhuti kaPhiri futhi umka Sibanda. Uhlala lokuzeni umntaka moyo. Umntaka moyo ohlala ngale duze la umakhelwane kaNdlovu. Duze la koNcube. Ulungisa istofu. Ulungisa ulambe uzolungisa istofu sami. Ulungisa istofu. Kathi manje amahlevalelwa nxa ulungisa istofu. Ungcono ke baba. Sihambe lami ndokuyi-2 plate wami. Uyabona ke manje mama, mina ama-2 plate stove akwanisa uwalungisa. Kwase kulungisa ama-4 plate. Uyabona 4 plate stove. Ama-2 ama-1 alokusaphansi hayi. Angilungise. Isikema sami singabe? Sepetro. Hayi, suku-oven nje. Yazi abantwana, ya? Hayi. Mancube. Sowuthi kangibona ukuthi kwenzakala la. Mancube, ngicela ukuthi ukhulume into elandeleyo la. Dala lokho ngubekezelela lapha lenkulumo zakho lezi ezingela umsebenzi la. Hawu, mata. Khuluma ulandeni. Hey wena hlangana lo mbuzo ulandeni la. Makhelwane wami. Ade bengithi ngize kubona nje mana, bengithi ngizokutshela ngomoya. Mancube, ngakukhuza ngamakuwa akho wena. Uyabona ukuthi wangonela njalo umntwana? Mina? Phume nje yabo. Uhambe sibili. Hayiya. Ngizaphenduka istofu sesilungile. Umphekele itiye mngani wami athi. Hayiya. Mancube zwana la. Ngike ngizwe khona lokho kwenzakala lapha sokukhulunywa imakhokhoba yonke. Ukhulunywani? Salani lungisa istofu ende mina. Awufalwa. Lungisani istofu seni? Salani lungisa istofu. Uyangkhohlwa. Indlalifa. Indlalifa. Mzal, I was thinking I wear this pink dress and then the dusty pink coat yami and then also mboleka like ama-boots akho. Oh, if you know what I'm going to say and will offend you, close your ears. Mbali lo ansela hamba letshela yonke imakhukhu kanye. Makhukhu ba yonke uthi sihlala ngathi. Mzali mina imakhukhu bengisengabe ngayitshela kodwa lo ngeke ngimtshele. Asikuweli lapha mzala. Tell me mom, mzala umuntu lo yebhoti. Ngiyakhethelelo wena mntana. Nginceda wena Mphathi. Uncedani Manqube? Uncedani yakhona? Inguyini engikwaziyo mina ongakwaziyo? Kusho. Clash of the Titans. Azisho. Lingabe livuke njani mama Ncube? Siyavuka baba. Kathi madam, lekazini yakho. Seritshele makoko baronke rero ukuthi sina sihlala ngaphi leposition. Udingani lora? Bangabe bevuke njani abantu kana kodwa? Nina abantwana, libhizi khona uwantu wena ungale. Uthwa ule boyfriend. Yeah. U-anti wabo ongumamami. Umamami mina. Unyoko Mbali. Ama imakhokho bonke sikwaso kaziwa ngulo. No, honey, that explains it. Those days asichingelwa akaphonga uthutsha. She's not even harsh on us. Okay. Madam, uyakwazi ukuthi kuthiwa these days. Kuthiwa ask and you shall be given. Mana ngiyona imarumerate erintsha. Le auntie ngicela amathuluzi ukusebenza egarden run. Mami sibili.
enye into futhi kade ngakatshela abantu abaningi But ngokuzwa kwami.com ngizokuthiwa umuntu wakhona lo mfazi. Hayi yabo yiwa amawalade ngikhuluma ngawona lo usibakwazi njani izindaba ezinje mina ngabi kwazi Ngobani mina? okay Again. How Squint? Lo ngubaba Sibanda umakanika wesitofu. Ngokumzulu kwami lokho then. I mean baba Bebe. Auntie ngobhebhe kumbe ngusibani? Hayi cha never mind. Yazuli usanda ngifonela kwa buthi into emergency ngane so manje. Siyandi. Auntie Squint. Squint. mam hlala phansi la boy. Kuyini kanti? Liyamazi. daddy uyabazi I mean wena mdalo lo msizitofu uyabazi lapha Yazi. Ngiqalisa nje kuba bona laba abantu. And yazi it's not like I want to slice their throats. Yanthola. Eish. My clients la. ifoni iphi mzala nansi ifoni mzala Hayi ifoni la mzala. Hawu. irerami madam awula foni Zamba hayi antigadeni rami riyaringa antigadeni rami ri-automatic yini iri 4G i-4 garden merera madam mama sazokhuluma kuningi omele sikudiscuss mina lapho wena ukuvele nje ulimaza umamami kare sikuphisani lesi Wena akuhambe kubaza wakho le. inyanga futhi mzala Zwana be. Uthi sizikuphila kayibona basiwe. Manje manje kithi nezinkomo. Hayi ngiyapitcha ophini. Yabona. Ufuna theso. Mana ubone wena into lezi Ufanele phezulu. Qede konke. Sonke. angikuboni bije beswa la ngalibala umuntu yabathi hlaba muncu madam Zamba ngobuza. Engadecide ukuthi ayenze revenge anto zathini. Phela ikasi le drama bana. nani madam guys and then Mzala. Umuntu lona thina sile history laye. Uyezwa. Why abuse umfazi wakhe? manje thina sasijangana umfazi wakhe mambala isitoso wawo kanti waye mina kumele ngizwe ngani i.com usuyile mambala isito nuvere dedi rako futhi la suka wena udinga ibhosi tshintsha Hey, Liyanda. Ucanga uyabaleka Liyanda. Ngithe buya lapha wena. Yela. Ucanga uyabaleka. We. Ucanga soze ngibuye. Indlalifa. Indlalifa. kanti manje belibalekani No officer thina besingabonanga ukuthi yini. We didn't no like besibona ngani icala letha qeda. Yabo.
Kade likapheli in Ah, office. kuchedele ngale wona liphela ukuthini kwangikhona. Engathi lina belingcolisa isigaba. Kumele vele sihlale sibuya la sizokhangela ukuthi izinto zikhamba ngendlela. Better officer. So salana laba phela bembanje laba manithi sizi. Ake lichume linamasela. Kungapi lokho okuncane. Ngithi kungaphi okuncane. Office. Awu officer njani? Yes fine. Alright fine. Ume kahle lapho social distance. Kathi mayithe yimi. Officer sesizirubho. Yeah. Kathi phela ke. Hayi, khona ukuphela engathi saphosa saqeda. Kodwa bese kusela into eyodwa nje ukuthi izigangi zakho lezi zichaya community service. Community service yani futhi. Mina lambe leklina ngale duze kweloji. Lithi kuyaphela nje. Oh, eduze lapha office. Sasala sizihambela. Ehamba. Speak for yourself, girl. Thina abanye silama images to protect. Vele why is it every time ngiyathi ngiyabangena something has to happen. Something has to embarrass me. Khanya Ngale ngafuni ukwenza community service. Liyabuyela ejeli sisi. Yes. Banoita community service awu. Sathi banoita community service. mina. Ngiyaenda neuyu wana report. Hambani naye. Because Squint bamwari kupa na Zamba. Nodedza wana Zamba. Uthi ngeke babisi. Kodwa kuthi uyabona ngamapolisa ukuyahlanya mina ukuchaya. Hayi Zamba. Ala uyeqa kuphelayo la man. Ngithi kusendwa nguwe, ngithi kusendwa ngamanga waqamba, ngithi kusendwa ilofo idlile. Kodwa abantu lokhu yahlanya lokho. Ebuthe ngicanga ngibopha sokuzobophana lathi. Khwela samba. Abahlanya lapha ngobani? Liyeqa liyanga. Besifuna ukukhama amapintshisi la, kunamapintshisi la, sifuna ukukhama amapintshisi la. Esihlahleni sonesi. Resasi isihlahla samampintshisi madam office. Resi isihlahla samapengu. Ngesama mint. Kahle kahle resi in fact madam office. Resi ngesempafamba. Besifuna ukumpha hambe mama. Libhemi imbanje linandi. Sambeni. Kuna ngama officer jana ngagqoka ama uniform. Wait. Sambeni. Boys, pane zvinhu tu hapa. Either muita community service or moenda kujera. Mina baba loya ngiright. Akukho ngofuna ingazi abanye nxa kukhona mina ngishap. Officer. Laba siyabuyela laba. Namuhla so. Ngoba umenemene babo lo ubuhleze emaqolo. Baba officer. Officer siyachela, sigucela amadolo siyachela. Service our community. Seyenza alright community service yakhona seqasa next week kuphele lokho. Next week uthini? Liqalisa namuhla so. Khathesi. Telo ya do something now. No, ndimazitanga izi. Ande. Andimlongosera makagara panapa. Mchimwenda ku toilet, mchichika mchinda ku toilet. Ande. Sambeni. Sura mkwenda ku toilet. Ngiyakapa. Sambe. Phela sokuyi 2 hours lokhu nje so. Athi ngothini nathi konke. Skali lawo. Ungavuma omunye umuntu ekutshela ukuthi chaya overdose sibini. Phela bekuyi overdose segcekeni la. Wathi unathi ngaki vele? Yes. Bethi nathi ihafa nje kubikoda nje inkomito. Wena wachaya yonke le? Uzandubukela khona apha mnanthini. Lo mfundisi manje ngangena kwapha sibi ngiyamtshela ngithi ubulaye kwini. Ngcono umbizo sibuya kuyezongifaka isandla. Akufaka isandla ngaphi? Akula muntu obuyayo la. Sensiyavala igedi kathesi so. Ombali bonke ngiyabavalela phandle akula muntu ongenayo la. Akunje ukubona ifoni yakho. Izinto ifoni yakhe ngelokhu ngiringa khona umuntu okwenenze ngamsendela imessage ngamtshela ngathi ungaphi. Umtshela ngaphi? Hayi, akula problem.
Lina izulaleli bona. Mina lo yemase ngiyapha impilo engayazi angidlo wedla base ngikepha mina lo Liya. Alinzwanga shem. Ayazi namhla yimi story sekasi. Umama kunini la esimfonelo ke sithi ubhezi. Officer. Nami ngicela into yodwa. Mina ngicuyana hlama. Khohlwa. Hey, ake lisebenze lapho le. Officer mangayelukana thama ngizafe into office ufuna mfe into. Sebenza man. Okay, hamba ke. Kodwa uphenduka. Lam officer ngicela something. Khohlwa. Mzala. Khela basithatha ama picture. Tshela. Hey Lina! Siyaphuma khona. Hey, Salisotha. ake lisebenze. Phikithe uthini awutshontshe ucabanga ukuthi uyadlala. Siyababamba mzala. Indlalifa. Ellen, wena ukungaqoqothi ke? Usakhuluma ungaqoqothi. Zawuquma intamo leyo. Wena sikali, kunyini ngudinga ungiqambela amanga. Yistofu lesi. Yey, wo. Uyabona ivoice leyo okhuluma ngayo le ifuna endlini yakho le. Uthini? Hayi, naboy. Mana phela sikhuluma. Njengawe thula, mama. Indoda yami le. Mama lokho angikuyelanga, indoda ngeyakho. Kodwa indlu le ngeyami le. Ngiyakwazi ukuvala mina ikhiya lana ngilikwala le ndoda yakho le isilimo le. Mama, kawungazi kahle mina athi. Sherry. Muwe. Heta. Mualo. Hey. Mata sure. Mata. Nini liyabona ngare? Kuyini mangcube? Ukuthi umama ule entanglement. Ngiyakwazi liyakwazi kodwa kuthiwa uma umfazi kama entanglement yena lo ubuyile. Ayibabo. Okungale? Oh, kuyafa umuntu. Uba nofango antumbomo. Madam, ngihamba ngithi. Madam, Kwenza nda. Vele ufuna ukuthi kwamphaya, uzakwama. Oh, kodwa mama ngweno. Besikolo. Sesibona leli lovele emazweni. Hawu sesihlangana shwa uphosa ukubulala namngani wami shwa. Sibulale nali silima zona lezi. Sira senjele zathi sisindle. Hayi, yenza into njalo mama. Ngathi entanglement mama. Jawe, sumba uSmith wena. Hayi. Ngakutshela ngezigubhu zakho lezi ungasake kuhle kungavuki for